Ya, alhamdulillah hari ini kita sudah menyaksikan Limpah Magadak ya, memberikan penampilan performance budaya Minang, tari-tari Minang di acara Indonesian Day di Yogi Park, Tokyo. Alhamdulillah ini kerjasama Ikatan Keluarga Minang dengan Limpah Magadak. Minang Menudia, mantap! Mantap! Nan setuju abandanyo dengan ngalanan nasa kambu epi nang mudonyo nan nasa kambu epi nang mudonyo ramu abana ti dengan ngalanan nan digalana ni kanjuo nan digalana nikan lama pagi di situ jua orang menyabi latuo muda orang menyabi latuo muda nandirantau tiren rusualan kapulara sola bedolan kapulara. Ya, alhamdulillah hari ini kita ada dua agenda. Yang pertama tadi pagi menjelang siang kita sudah mempertontonkan budaya-budaya Minang, tari-tari Minang dan lagu Minang di acara Indonesian Day ini. Alhamdulillah acara sukses.